Mir loossen eis et net gefalen, dat vun eiser Regierung eis national Identitéit an Europa als eng Zort vu geféierlechem an archaieschem, quasi anti-europäeschem Relikt presentéiert gëtt. Ech zitéieren de Projet de loi, Les expositions temporaires en particulier peuvent contribuer à une réflexion sur ce qui signifie identité nationale, déi Kéier ënner Anführungsstrécher gesat, et peut apporter comme ressource ou peut comporter comme risque dans une Europe qui se veut multi voire supranationale. Déi Leit, déi esou eppes schreiwen, hunn d'Geschicht vun der europäescher Integratioun ganz evidenterweis net verstan an interpretéieren an d'Unioun eng Finalitéit, déi se net huet an och net däerf hunn. Déi negativ Referenden an 3 Länner an deene leschte Joren hunn dat och nees däitlech gemaach. Am Projet de loi gëtt geschwat vu Politique identitaire am Pluriel, vun Types d'identité multiples, vun Identité transitoire och am Pluriel, an esou virun. Mir sinn net d'accord, datt eis national Identitéit op déi Manéier soll beschtefalls relativéiert, schlëmmstefalls niéiert ginn. Loosse mer dach all déi Leit, déi dovun dreemen, dat am Zäitalter vun der Mondialiséierung déi national Identitéit just nëmmen nach e Konzept vun der Vergaangenheet wär, dat misst hannert eis gelooss ginn, an déi bewosst déi national Identitéit mat engem primitiven Nationalismus wëlle verwiesselen, drun erënneren, dat all Vollek u senger Identitéit hänkt an un hir festhält. Wann d'Leit an Europa a soss an der Welt mengen, dat hir Identitéit a Gefor wär, dann deet dat hinne wéi, et mécht hinne Suergen an a Referenden an op aner Manéiere weisen si, dat si hir Identitéit verdeedegen. Besonnesch och an enger mondialiséierter Welt huet den Nationalstaat a senger weltoppener an toleranter Prägung nach seng Existenzberechtegung a ganz sécher och eng Zukunft. Deen éischt kierzlech verstuerwene franséischen Anthropolog an Ethnolog Claude Lévi-Strauss huet vun der Identité nationale als vun enger Sorte de foyer virtuel geschwat, auquel il nous est indispensable de nous référer. An hien huet Recht, well eng national Identitéit ass eemol fir d'éischt e geeschtegt a kulturellt Doheem, e Sichen no deem, wéi een ass, an eng Inklusioun vun deem, wat een ass, an net eng Exklusioun vun deem, deen anescht ass. Si definéiert sech net géint anerer als Oppositioun, mee am Vergläich zu aneren, an enger komparativen, an engem komparative Prozess op der Sich no raisonnéierter Objektivitéit. Mee an den Aen vun eiser Regierung ass dat net esou. No e puer vu méi wéi diskutabelen Iwwerleeungen an hirem Projet de loi kënnt si dann op den Héichpunkt vun hire Consideratiounen iwwer d'Identitéit. Il est préférable, seet d'Regierung, d'utiliser le terme au pluriel. Elo hu mir also net méi eng national Identitéit, wéi nach am Gesetz vun 1997, mee well hu mir der gläich méi, des identités au Luxembourg, an domadder, dat muss ee jo wuel dorauser schléissen, keng Identité nationale au singulier méi. Déi do Form vun identitärer Schizophrenie Erënnert eis un dem Richard David Precht säi Buchtitel Wer bin ich Här und wenn ja. Kartheiser, erlaabt Der, datt den Här Braz Iech eng Fro stellt? Nee, et deet mer leed, ech hunn net genuch Riedzäit. Wann ech herno nach Zäit hunn, da ganz gär. Dat aus dem Wer bin ich und wenn ja, wie viele? Dat ass den Titel vu senger philosophescher Rees a Buchform, deen hien enger spontaner Idee vum Lëtzebuerger Schrëftsteller Guy Helminger ze verdanken huet. Wer bin ich und wenn ja, wie viele? schéngt och de Motto vun der Ausstellung am Festungsmusée ze ginn, an enger Ausstellung, déi aus lauter feiger politescher Korrektheet sech net méi traut fir eppes ze affirméieren, mee nëmmen nach alles a Fro stellt. Och dat ass ganz anescht wéi nach 1997. De Courage fir sech zu deem ze bekennen, wat Lëtzebuerger emol woren a wat mir eigentlech och wollte bleiwen, huet d'Regierung verlooss. Natierlech musse mir doriwwer nodenken, ween a wat mir sinn, mir Lëtzebuerger an déi, déi bei eis sinn. Mee dat vill Denken entléisst aus keen aus senger Verantwortung, mee et stäerkt d'Verpflichtung, fir kloer a gutt iwwerluechte Positiounen ze formuléieren. Här President, domat huet csv eng nei Dier opgestouss, well no dësem Projet de loi. all minoritär Communautéiten hir Identitéit hunn, déi sech superposéieren, gëtt d'Lëtzebuerger Firwat hat den adr deen da gestëmmt, dee Projet? Gëtt d'Lëtzebuerger national Identitéit u sech praktesch niéiert, well all minoritär Communautéiten hir hir respektiv Identitéit hunn, déi jo och keen hinne wëll ofschwätzen, schéngt dat grousst Ganzt awer säi Recht op eng eegen Identitéit ze verléieren. Déi däerf ech, déi däerf net, an ech zitéiere, figéiert sinn, dat ass och dat, wat den Här Braz elo gesot huet, deene minoritäre Communautéiten hir awer anscheinend dach. A wou si mir domadder ukomm? Loosse mer däitlech soen, datt et hei net drëm geet, a Fro ze stellen, datt eis national Identitéit iwwer d'Joerhonnerten och en evolutive Charakter hat an huet. Vill Aflëss wierken op eis an. Och huet eis national Identitéit regional verschidden Ausprägungen, duerch dialektal Variante vun eiser Sprooch, duerch Gebräicher, Seeërcher. Mee alles dat gehéiert zu eiser nationaler Identitéit an déi loossen d'Lëtzebuerger sech net wechhuelen. Eis national Identitéit ass och keen Ausdrock vu verdreemter Nostalgie. Si ass éischter en Opruff un all Leit hei am Land, déi vun hei an déi, déi bei eis kommen, fir sech bei aller Verschiddenheet zesummen an enger Geschicht, an enger Kultur an an enger Sprooch erëmzefannen, an der Kontinuitéit vun engem Land, dat op zolitte Fëllementer opgebaut ass, fir dat mir all zesumme kënnen dat Lëtzebuerg vu mar opriichten. National Identitéit schaaft och national Solidaritéit, jo, si ass bal eng Konditioun dofir. Eis national Identitéit wor ëmmer an ass och weiderhin op fir déi Apporten, déi vu bausse kommen. Déi, déi bei eis kommen, fir bei eis a Fräiheet a Wuelstand ze liewen, a si sinn eis wëllkomm, mussen eis Identitéit awer akzeptéieren. Dat verlaangt schonn den elementaarste Respekt géintiwwer dem Gaaschtland. De géigenseitege Respekt an d'Héiflechkeet am Zesummeliewen erméiglechen och eng séier Integratioun vun eisen auslännesche Matbierger. Här President, ween huet d'Verantwortung fir déi Ausstellung iwwer eis national Identitéit am Festungsmusée? Mir sinn hei net am Szenario vun der Gëlle Fra zwee, vun där jo nach behaapt gouf, datt si soll eng Zort vu Konschtwierk sinn. Hei si mir, op d'mannst mol theoretesch, am Beräich vun der wëssenschaftlecher Presentatioun vun eiser Geschicht an eiser Identitéit an engem staatleche Musée. Dat huet domadder och en offizielle Charakter. Ween dréit also déi politesch Verantwortung? Dat muss dach kloer de Kulturminister sinn an net iergendwellech Mataarbechter vun enger Universitéit. Här President, et ass net, dat mir net bereet wären, fir iwwer eis Identitéit ze diskutéieren oder ze fuerschen, och iwwer hir konstitutiv an evolutiv Charakteristika. Lëtzebuerg hält, eebe well et eng staark national Identitéit huet, esou Diskussiounen och gutt aus. Si maachen eis keng Angscht an et steet och ganz selbstverständlech jidderengem fräi, fir doriwwer ze denken an ze soen, wat e wëll. Mee an der offizieller Presentatioun vun eiser Identitéit an engem Staatsmusée verlaange mir op dat allermannst Respekt fir all déi, an et sinn déi allermeescht vun eis haut an a fréiere Generatiounen, déi sech hir Lëtzebuerger Identitéit net wëllen an net wollten wechhuele loossen. Ech soen Iech Merci.